Turiddu, non è prestu ancora. Ora appena fa jornu, accumpagnamu finu a ddà sutta, no mulinu di cumpari Venerandu. Ah, accumpagnati ddà, accumpagna iddu cu carrettu finu a stazioni. Propriu accussì. O 48, pa rivoluzioni, ma fici a pedi du paisi finu a Missina. E cu Garibaldi ci istiru macari? Ah, comu no? U vidi chissu, non mu levu mai du coddu. Iò u portu finu a ca campu. Salutamu, zu Brasi. Oh, Turiddu. Salutamu, Turiddu. Picciotti, oggi m'attirarò macari iu. Videmu se m'arrinesci d'arrusbigghiari a coccarunu ccà nta quarteri. Purtastiru tuttu? Tuttu prontu, Turiddu. Turiddu, quannu dici tu attaccamu. Allora, forza, picciotti. Oh, ha caputu, ha caputu, carusi. Ora iò vi lassu in paci. Iò non vidu e non sacciu nenti. E macari ca vidu, non capisciu nenti u stissu. Grazie, zu Brasi. Salutamu. Attaccamu. Forza, picciotti. Attacca. O Lola, c'hai di latti la cammisa, si janca e russa comu na cirasa. Quannu t'affacci e fai la vucca a risu, beatu cu ti dà lu primu vasu. Dintra la porta tua lu sangu è sparsu e non mi importa si ci moru accisu. E siddu moru e vaiu 'n paradisu, si nun ci attrovu a tia, mancu ci trasu. Bella sta poesia, Turiddu. Ora ci facciu la musica di supra. Bravo, Turiddu. Lola, u mumentu di la partenza è arrivatu. Vui lu sapiti ca vi portu sempri ccu mia intra u me cori. Ti ringraziu, cumpari Turiddu. Vui mi pinsati sempri? Vui lu sapiti ca iu vi pensu sempri. La luntananza sarà menu amara sapennu ca vui, gna Lola, aspittati ca tornu. Avaia, avaia, nun chianciti! Vogghiu ricurdari sempri accussì, cu lu surrisu. Pigghiativillu vui stu fazzulettu cu li me lacrimi, cumpari Turiddu. Accussì, accussì v'arricurdati di mia ddà unni iti. La luntananza sarà menu amara, sapennu ca vui, gna Lola, aspittati ca tornu. Addiu. Addiu. Iu partu, eh. Ma lu me cori lu lassu ccà. Lu me cori lu lassu ccà. Chi c'è tu, nun vuoi? Chi c'amu a fari, Turiddu? Addiu, cummari Camilla. Mi raccumannu a me matruzza, eh? Ma certu, figghiu, non ti preoccupari. Salutamu, zia Filumena, salutamu. Ma stati tranquillu e non pensate a nuatri, nuatri semu abituati a lu spartenza. E chi c'è a banna stamatina ccà? Chi fa lu maestru dâ musica? Addiu, zu Brasi! Quannu tornu ti cuntu li me storii di surdatu, accussì ci 'a finiti di farimi na testa tanta cu la rivoluzioni di Garibaldi. Addiu, figghiu, vai a servire il re. È fattu la nonna. Non dubitate. Matri, oh matri, e ora comu faciti senza di mia? Eh, vicchiazza camurriosa! Ci 'a fazzu, ci 'a fazzu, non dubitari. Comu faciti senza di mia, matri? No sacciu ancora, figghiu. Matri, datimi la vostra benedizioni. Tuttu santu e binirittu, figghiu miu. Ora iu partu, ma non vi scurdati di mia, eh? No, figghiu. Non vi scurdati di mia! Addiu! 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 Non vi scurdati di mia, eh? Addiu! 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 E non vi scurdati di mia! Finiscila, ma sempri ca scherzi. Allora. Dai. Gna Nunzia, vuliti ca v'aiutu? No, grazie, ci 'a fazzu macari sula. Ormai travagghiu n'arristau picca e nenti. E u vidu, u vidu, ma vui facitivi curaggiu e stringiti i denti, ca quantu prima torna vostru figghiu Turiddu, e i cosi s'aggiustanu. E chi attrova cchiù, poviru figghiu miu? A malannata mi distruggìu a vigna e non pozzu pavari a massaru Fulippu ca ci travagghiau. E spatti mi pristau na certa somma, picchì vui u sapiti, ora u vinu mi costa u duppiu, picchì mi l'hannu a puttari finu a ccà. E 'ncaricu m'addivintava acitu. Zu Brasi! Chi c'è? Chi è, pozzu mannari pô vinu? Sì, sì, certu. Permettete, gnà Nunzia. Massaru Angelu, si vuliti, vi fazzu accumpagnari di Peppi. Ma mi faciti un favuri. Anzi, guarda chi facemu, amuninni nta stadda e u priparamu. Sì, sì, amunì. Gnà Nunzia, oh gnà Nunzia, salutamu. Salutamu. Andiamo a jiri stu ciascu di vinu. Dati ccà. Mi raccumannu, mi vidi ca jessiri di chiddu bonu. Putiti stari sicuru. Cumpari Alfiu, cumpari Alfiu, a zotta! Carusa, a zotta, a zotta, chi è cosa pi picciriddi? A zotta. Iamu, va beni, va, però tiniti a cura, senza ca faciti zuttiari forti, pirchì vi putiti astruppiari. Va beni? Ah. Tiniti ccà, cumpari Alfiu, sei soddi. A tia, veni ccà. Vedi chi fai, portala supra u carrettu chista ccà, nzemi a zotta. Però mi raccumannu, stati luntanu dû mulu pirchì jetta cauci, va beni? Eh? La pozzu purtari a zotta? Sì, sì, portatila, mettila ddà vicinu ô vinu. Oh, cumpari Alfiu, vu pigghiati a mia cosentinu dumani? Su brasu, vossia chi non sapi ca iu travagghiu e non haiu rifiutatu mai? Ah, certu ca u sacciu, chi non vidu ca siti jittatu sempri all'acqua e ô ventu? E chi vuliti? Chissu è lu me misteri. E u sapi chi haiu pinsatu? Ca dopu tant'anni di travagghiu, è ura ca mi fazzu na famigghia macari iu. Uh, ca câ vostra pusizioni ca aviti, 100 n'attruvati di patri ca vi duna i figghi pi mugghieri. Su Brasi, una m'abbasta. Su Brasi, pi casu vistu si me figghia Lola nisciu dâ chiesa? No, non l'haiu vistu, massaru Angelu. L'haiu vistu iu, ca passau ora ora cu cummari Santuzza. Ah, grazie, cumpari Angelu. Massaru Angelu, pirmittiti na parola? Di chi si tratta? Parrati. Ci stava dicennu propriu ora, zu Brasi, ca dopu tant'anni di travagghiu, ca grazie a Diu l'affari m'hannu jutu boni. E chistu si sapi, anzi, ntisimu diri ca v'accattastu n'autra mula. Veru è, ora nn'haiu quattru muli nta stadda. E chi vuliti? A mia u travagghiu non mi manca, grazie a Diu. E pi chissu haiu pinsatu di pigghiari mugghieri macari iu. Ma bravu! Chistu è un passu ca n'omu prima o poi ha fari. E poi i soddi l'aviti. Faciti bonu. Ma picchì mi faciti stu discursu? Massaru Angelu, si mi dati l'onuri, v'addumannu a manu di vostra figghia Lola. Eh, cumpari Alfiu, iu vi canusciu abbastanza e l'onuri è miu. Tra na simana, u tempu di sistimari certi cosi e vi dugnu na risposta. Non è che per caso c'è qualche parola spiegata vostra oppuru di vostra figghia? Eh, cumpari Alfiu, me figghia ha fari a me volontà, picchì u sapi ca u patri voli beni ai figghi. Non vi preoccupati, itivinni tranquillu. Quannu è accussì, vi salutu, massaru Angelu. Vi salutu. Vi salutu, massaru Angelu. Lassatimi. Sì. Salutamu, zu Brasi. Trasiti, trasiti, ca t'è parrari. Salutamu, zu Brasi! Oh, salutamu, Carmelu, ma unni jiti accussì di cursa? Aviremu un bicchieri di vinu ccà nta gna Nunzia. Câ vostra saluti. Gna Nunzia! Gna Nunzia! Vegnu! Oh, gna Nunzia! Ah, vui? E chi c'è ancora? Sintiti, sugnu mannatu di massaru Filippu pi lu vostru debitu. Si parrati alleggiu. Gna Nunzia, a mia mi dispiaci. Ma iu l'ava dittu di aviri annicchedda di pazienza, picchì viditi, ora me figghiu Turiddu sta turnannu di suldatu e i cosi s'abbessunu. Non pò aspittari cchiù, macari iddu non sapi comu a fari. E havi bisognu di dinari. Bisognu iddu? Ma su sannu tutti chi è cchiù riccu di un porcu. Ma chi? Vi dicu ca è custrittu. E va ripetu, ca ci doli u cori e non vi vulissi dari dispiaciri. Ma iu aveva dittu di mittirici na bona parola, picchì viditi, i cosi mi stannu jennu mali e non pozzu, non pozzu propriu pavari ora. Vui aviti i vostri ragiuni. Ma macari ddu puvureddu havi i so. Ha aspittatu tantu tempu. E ora è custrittu, l'hati a capiri, è custrittu a ricurriri alla giustizia. La giustizia? Ma dicitici di non darimi stu disonori dô pignoramentu, picchì viditi, me figghiu Turiddu, quannu sapissi na cosa di chista, chiddu murissi dâ vergogna! Chi vuliti ca fazzu iu? Puvureddu mia, mannatu sugnu! Certu, si putissi, si vui vulissivu, vi nni putissivu nesciri senza la liggi. E comu, dicitimi? Viditi, putissivu ricavari dinari pi pavari u debitu e vi nn'arristassiru n'autru pocu, picchì propriu p'aiutarivi, massaru Filippu fussi dispostu a accattari a vigna E a mula abbaia. A vigna e a mula. Ma valunu cchiossai di ddi quattru soddi ca ci haiu a dari. Ma chi? A vigna già rinneva picca. Appoi cu sta malannata ci volunu un saccu di dinari ppi rinnovalla. A mula abbaia, a fava va bona. 12 unzi. Criditimi, gna Nunzia, e ppi non fari u pignuramentu, u sapiti com'è quannu trasi la giustizia? La giustizia, già! A giustizia è fatta pi chiddi ca l'hannu di spenniri. E iu non n'haiu. E va beni. Dicitici a ddu cristianu ca accettu di vinniri. Brava, gna Nunzia, ata fattu la cosa giusta. Ora mi nni vaiu ca massaru Fulippu m'aspetta câ risposta. Ma già sapeva ca siti na fimmina câ testa supra e spaddi. E perciò mi desi di darivi sti dinari. D'accussì, 'n caparra, 'n parola, senza carta scritta. L'avissa macari ringraziari. Ma propriu pirchì vi voli aiutari. Ata fattu la cosa giusta, gna Nunzia, criditimi. E chi fa, u lassau? Comu guadagnai? Ca benedica, zu Brasi! Gna Nunzia, cumpari Carmini jeva di cursa, ma chi fici, un bon affari cu vui? Cumpari Carmini fa u senzali, zu Brasi, e iu addicidii di vinniri a vigna e a mula. E menu mali ca massaru Filippu mi fa la grazia d'accattarisilla. Pi daveru? Chissu fici ddu figghiu di... Propriu accussì. E chi puteva fari? Di sti tempi, uomini non ci ne so cchiui! Puh! Peppi! Chistu sempri ca dormi. Peppi, ca rispigghiati! O chiudi a stadda! E datimi a chiavi! E caccia a chiavi! Cummari Santa, turnau vostru patri dâ vigna? Ancora no, zu Brasi. Sapiti, nannu Camparu pattiu e me patri hà badari iddu stissu all'omini. Ah, nannu ca pattiu pâ America? Sì, havi 3 ghionna. Oh, poviru carusu, cu ciû fici fari? Aveva un beddu travagghiu ccà, stava bonu. Ma criaturi, havi arristatu sulu dopu a morti di so matri e dda America va a truvari all'autri parenti. Sì, sì, u sacciu, mu dissi macari a mia ca si jeva a maritari cu na cucina so. Mi fici vidiri macari a littra. Quannu ni vinni a salutari chianceva, picchì pinsava ca n'avissi rivistu cchiù u so paisi. U vidi? Sta terra è di sta manera. Quannu ci stai, ti duna u velenu. Quannu si luntanu, ddu velenu ca t'ha datu, ci havi u sapuri dû meli. E ccà c'è me patri, pirmittiti, zu Brasi. Oh, massaru Cola! Zu Brasi, vui sempri davanti e... Eh, già. Cummari Santa, vostra figghia, mi diceva dû Camparu. Eh sì, mi pari ca nta vicchiania haiu a travagghiari di cchiù. Vui, vui? E chi ci aviti stu bisognu? Iu no. Ma a terra e a vigna havi bisognu di l'occhiu dû patruni. E non ci su i vostri figghi masculi, ca ci abbadunu iddi? Si fussi pi iddi, sempri iu ci haiu a badari, specialmenti ora ca mi manca u Camparu. E menu mali ca intra ci haiu sta figghia fimmina ca travagghia comu n'omu. Fa tuttu cosi, pensa pâ vigna, pâ casa, pâ spensa, tuttu. E vui maritatila bona, accussì aviti n'autru paru di vrazza in casa. Ah, non vidisturu a furtuna ca ci ammattiu a massaru Ancilu? Chistu, sapi, ci prumittiu a so figghia Lola a cumpari Affiu u Lucuddianu. Zu Brasi, bellu pattitu, non c'è chi diri. Basta, basta! Veni ccà, veni ccà, te, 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 veni ccà. Gna Nunzia, Cuncetta, fatimi taliari, comu siti, eh? Ora ca ti viru bona sugnu, e tu comu si? Non mi viditi, sugnu comu un liuni e vi manciassi pi la gioia ca mi fa cori. Ah, testa pazza! Viri ca ora a mettiri giudiziu, picchì non si cchiù un carusu, si un omu. E viri ca c'è tantu di travagghiari, a matri ccà na putia. Ah, bonu, bonu, matruzza, lassatimi u tempu d'arrivari. Lassatimi salutari l'amici, no? Cummari Camilla, vui cchiù bedda di quannu partisti, eh? Oh, birbanti! A Filumena! E ora lassatimi salutari un vecchio garibaldino! Oh, zu Brasi, parrò cchiù picciottu di quannu partì! E chi voi? Haiu fattu u jadduzzu o postu tuo! Fatti taliari! Bonu, bonu sì, bravu, bravu! U re pò essiri cuntentu, certu, u me duviri l'haiu fattu! Massaru Cola! Cumpari Turiddu, cumpari Turiddu! Cumpari Santa! Oh, Peppino, Peppino! Oh, massaru Angelu, comu stati, eh? Bonu, grazie e bentornatu! E vui, gna Lola, comu stati? Bona, grazie. Cumpari Turiddu, bentornatu! Grazie, cumpari Alfiu! Sugnu cuntentu d'attruvari a tutti l'amici dû paisi boni. Mi fa piaciri. È un piaciri pi tutti, cumpari Turiddu! Accussì u prossimu misi non manca nudda a la festa, quannu me figghia Lola si marita cu cumpari Alfiu. Gna Nunzia, purtati un pocu di vinu bonu, ca oggi ccà s'ha festeggiari. Ma un bicchieri a la saluti, Turiddu. Lassami, Nanni! Sangu di Giuda! I vudedda dâ panza ci vogghiu tirari a Lola Curdiani! Turiddu! Eccati! Vidi ca tu prima di tuttu a pinsari a to matri! Tu non sai nenti, ma dda puuredda n'ha passatu cosi brutti! E si senti 'n curpa quasi versu di tia. 'N curpa? Versu di mia? E pirchì mai? E pirchì quasi ci n'ha iutu mali a idda. Ma idda curpa non n'havi. U sai? Appi a vinniri. Matri, pirdunatimi, io non sapevo. Tu dissi, zu Brasi, non ci 'a fici sula, figghiu. Non v'ata a scantari cchiù, matri. Ci sugnu io ccà ora. Io ci sugnu pi sta povera vecchia e vi fazzu a vidiri comu mi mettu a travagghiari. Giustu, Turiddu. Matri, non aviri cchiù pinseri ora pi causa mia. Amici, bivemuni un bicchieri di vinu. A la nostra amicizia, a vuatri tutti ca v'haiu purtatu sempri nei me cori. A to saluti. A to saluti, Turiddu. E ora itivinni. Mi raccumannu, ah. Lassatimi cu me matri. Mi raccumannu, Turiddu. Itivinni, itivinni. Si pari ca salutamu. Salutamu, picciotti. Zu Brasi, vui ccà siti ancora? Io restu sempri pi l'ultimu, mi ritiru quannu tutti i porti sunu chiusi. La sira su chiusi tutti cosi, porti e finestri. Vidi ca pi ogni porta ca si chiudi si ni ponu apriri n'autri 100. Ora ti salutu, Turiddu. Però vatti a cuccari, pirchì mi pari ca si troppu stancu. Stancu sugnu, zu Brasi, stancu sugnu. E vidi ca dumani vaddi i cosi cu autru occhiu. Buonanotte, Turiddu. Buonanotte, zu Brasi, buonanotte. Gna Lola! Gna Lola! Sì, vegnu! Oh, cumpari Turiddu, bentornato! Salutamu, cummari Razia, salutamu, cummari Maruzza. Si sappi assira ca turnasturu. Vi facisturu cchiù beddi di du rosi di maggio. Siti sempri u stissu, schizzati sempri. Iu? Ata diri chiuttostu ca li fannu a mia certi scherzi. Oh, beatu cu vi vidi, gna Lola. Nuatri jemu avanti. E stamuni n'autra nnicchitta. Amuninni. Mi l'avìa dittu ca turnavu u primu dû misi. Poi, comu t'ha dittu, a mia vostru patri autri cosi mi dissi. Chi è veru ca vi maritati cô carritteri? Si c'è la vuluntà di Diu. La vuluntà di Diu la faciti cu lu vostru tira e molla. E la vuluntà di Diu fu ca appi a turnari di tantu luntanu p'attruvari sta bella nutizia, gna Lola. Sintiti, cumpari Turiddu, lassatimi raggiungiri i me cumpagni. E poi, chi dicissuru ndo paisi si mi vidissiru parrari ccà cu vui? Giustu è! Ora ca vi maritati cu cumpari Alfiu, havi la stadda china di mula, non bisogna farla parlari la genti. Me matri inveci l'appi a vinniri ddu pezzu di vigna 'n funnu a straduni e la nostra mula abbaia mentri era luntanu. Tantu luntanu ca si pirdeva macari lu nomu di lu nostru paisi. Passau lu tempu ca Berta filava e vui u scurdastivu di quannu m'arrialastivu stu fazzulettu. Ca Diu sulu sapi quantu lacrimi ci assuppai di supra quant'era luntanu! E ora ve ne putiti iri! Addiu, cumpari Turiddu. Addiu, gna Lola. Cummari Camilla, chi fa, viniti? Aspittati ca veni. Oh, un mumentu ca arriva. E vui, gna Filumena, chi pedi scausi, picchì? Ah, zu Brasi, iu fici un votu. Ata sapiri ca quannu me niputi cascau di l'arburu, di l'arburu i ficu, ava a moriri. E inveci fu miraculatu. E allura iu dissi, st'annu u viaggiu a Maronna dô Periculu ci u fazzu a pedi scausu. Amuninni, amuninni! Aspittati, aspittati ca cummari Santa vuleva essiri chiamata. Cummari Santa! Cummari Santa! Cummari Santa, chi fa, viniti? Cummari Santa, chi fa, viniti? Arrivu, u tempu ca pigghiu scialli! Forza, forza, amuninni ca emu a fari strata! Oh, teniti accura unni jittati i pedi, specialmenti vui, gna Filumena, cu sti pedi scausi! Ma non ci pinsati a nuatri, non v'autru ca raccumannari! Non v'autru ca raccumannari! Amuninni, amuninni! Aspittati ca veni cu vuautri! Forza, gna Nunzia, forza! Turiddu, tu chi fai, non veni? No, matri, di vui! Amuninni, amuninni, amuninni! Ci arrivamu? Sì, sì, ci arrivamu, forza, forza! Chi bellu stu vistitu! Mu rialau me maritu a simana passata quannu fici l'anni. Cumpari Affiu, vostru maritu non torna mai a casa cchê manu leggi. E chistu vi piaci? Chi bellu, sa quantu appi a custari, veru, cumpari Camilla? Ah, cumpari Affiu travagghia e i soddi si guadagna. E quantu vi voli beni! Fusturu pi daveru furtunata, gna Lola! Oma! Oma! Sapiti si c'è la gna Nunzia? Ha ghessiri dda arretu, nall'ortu. Ora ci vaiu. Pippuzza, chi è, pi l'ova? Sì, sapiti si vi n'aggiuvunu? Ah, megghiu ca parri cu me matri. Ah, va beni. Veni ccà, veni ccà, veni ccà, fatti taliari. Oh, za Filumena, taliati macari vui. Ma v'arricurdati dda picciridda sicca sicca ca lassai quannu partii? Oh, s'ha fattu na bedda picciotta! Ah, lassatila stari ca ancora è na picciridda chidda! Chi fa, mu maritari, eh? Maritari? Ma luvatimi ddocu, va, maritari! Lassatili perdiri i fimmini, n'aviti tempu! Cumpari Camilla, vi fazzu a vidiri ca a Pippuzza ma maritu macari senza doti! Sì, sì, certu. Vi salutu, cummari Camilla! Tranquilla. Za Filumena, pozzu passari cchiù tardi pô cruscenti? Sì, veni stasira ca u trovi prontu. Tutti e dui mi faciti impazziri, ma quantu gioia mi faciti! Ma scumu-ni-catu, siti sempri u stissu, un carusazzu. Za Filumena, non mi sacciu a decidiri. Va a finiri ca vi meritu tutti sti picciotti dû paisi, tutti. Amuninni, va, ca cu ni mintemu cu iddu mpazzemu. Mari Camilla, canciai. Sì, certu. E comu si canciai! E ora vu fazzu a vidiri. Ah, vogghiu a vidiri. Ah, vogghiu a vidiri. Buongiorno. Massaru, propriu di vui circava. Diciti. Massaru Cola, vui lu sapiti chiddu ca ci capitau a me matri mentri iu era luntanu? E comu no? Fu un dispiaciri pi tutti ntô paisi. Ora iu turnai, non è veru? Ma la putia non renni cchiù comu na vota, e pi chistu pinsai di circarimi un travagghiu, picchì non vulissi ca me matri accampari di stenti e privazioni. Chiddu ca diciti, cumpari Turiddu, vi fa onuri. Iu sacciu ca vui stati circannu ora. Sì, però cu un pocu di travagghiu ci arrivu sempri lu stissu a fari u travagghiu ntâ vigna. Pirdunatimi si insistu, massaru Cola. Lu sacciu ca forsi ntô paisi tutti mi cridunu un carusu ca scherza su tuttu e pi tuttu. Ma criditimi, succedunu cosi ntâ vita ca unu all'indomani s'arrusbigghia e ci havi ntâ testa i pinseri di n'omu fattu. Cumpari Turiddu, iu non sugnu un omu di chiddu ca pinsati vui, picchì iu vi visti crisciri. E allura pigghiatimi a travagghiari cu vui, ca non vi ni fazzu pentiri. Sacciu ca circati a unu ca facissi u travagghiu ca facia nanni. Sì, appuntu, haiu circatu paisi paisi pi unu ca mi facissi u travagghiu ca faceva nanni. E allura pigghiatimi, massaru Cola. Cumpari Turiddu, vui u sapiti, haiu avutu sempri rispettu pi vostra matri. Va beni, vi pigghiu cu mia. No, no, grazie, grazie. Non c'è bisognu. Putiti accuminciari dumani stissu, di ccà, da dispensa. Grazie, massaru Cola. Vi fazzu a vidiri comu mi mettu a travagghiari. Mi vogghiu fari na posizioni macari iu. Patri, ccà siti, dda banna c'è ddu signuri Paragoni e pi ddu travagghiu. Pirmittitici, cumpari Turiddu. Fati, fati puru. Cumpari Santa, cumpari Santa, sapiti, di dumani travagghiu pi vostru patri. Bonu pi vui, ca c'è tantu di ddu chi fari. Accussì v'arripusati tanticchia, vi vidu travagghiari da matina a sira. Ô travagghiu ci sugnu abituata. Lu sapemu ca siti forti e macari tantu bedda. Chi mi faciti i cumplimenti ora? No, dicu la verità. A chi vi pari ca non ci l'haiu l'occhi pi taliari? Se fussi riccu, mi circassi na mugghieri comu a vui. Picchì non ci 'u diciti a la gna Lola sti belli paroli? Iu non mi l'haiu a maritari re di curuna comu la gna Lola. Quannu u Signuri mi manna a qualcunu, a me doti ci l'haiu macari iu. Lu sapemu ca siti ricca, lu sapemu. E allura su sapiti, lassatimi stari, ca non vulissi ca me patri mi trova ccà fora a parrari cu vui. Non vi scantati, non vogghiu aviri trafichi cu vostru patri prima d'accuminciari. Vi salutu. Salutamu, salutamu. Sutta l'occhi ci 'a vogghiu fari a chidda ddà. Salutamu, zu Brasi. Oh, Nanni, sempri ncucchiata a cumbriccula, eh? Ah, quasi ncucchiata. Ca pessimu nemicu, zu Brasi. Cui, Turiddu? Ah, chiddu pò comu era pigghiatu lu travagghiu. E speriamu ca è sulu pi travagghiu. Salutamu, oh, bellu amicu, sì, eh? Beatu cu ti viri, Turiddu. Ah, va, carusi, cosa sapiti ca è travagghiari? Travagghiari, u jornu, e a sira? A sira ci dugnu na manu a me matruzza. A mia mi fari a mprissioni ca tu ccà truvasti u meli, Turiddu. Ma quali meli e meli? Carusi, u pani ca si mangia, s'ha sudari. Quannu parra accussì mi pari u zu Brasi precisu, cu tuttu u rispettu. A virità è ca pessimu nemicu, Turiddu. Chista è a virità. Facemu accussì. Na sira di chisti mi vegnu a trovu nta putia da Crippinu e nni manciamu un bellu piattu di quarumi tutti nzemi, eh? Comu trova? Ca schizzamu, Turiddu, t'aspittamu, eh? Zu Brasi, ci veni macari vossia. Salutamu, piccioni. Ci piaci a quarumi? Ca certu. Allura ni videmu ddà. Salutamu. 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 Vi salutu, vi salutu, gna Filumena. Ah, dumani vi chiamu iu, cummari Camilla, ma passu iu, passu iu. Va beni, va beni. E poi amuninni ca vi quadii i ciciri. Agli ordini, agli ordini! Turiddu, ê fimmini bisogna sempri ubbidiri! Chi voli diri, zu Brasi, ca cumanna 'un aviti, eh? E nuatri semu pupi nte so manu. No, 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 chissu no. L'uomu porta i causi, ma l'ha sapiri puttari. U vidi, iddi su boni, nuatri semu boni a guadagnari u pani, ma iddi u sannu amministrari megghiu. Dimmi na cosa, ti mannasti di nfasciari i samenti nta a vigna? Sì, è finuta. Zu Brasi, u vidistiru a cummari Santa comu travagghia forti? Ah, figghiu, canusciu a dda carusa di quannu era tanta, non si ferma mai! Zu Brasi, appoi m'assaggiati chistu, u puttau ora Turiddu di Francofonte, è di chiddu ca vi diceva iu. Vi ringraziu, gna Nunzia. Non dubitati ca stasera stissu ci fazzu cumpagnia. Salutamu! Vi salutu, vi salutu. Cummari Santa, l'abbissai, chi fa, v'u portu intra? No, datimillu a mia. Ah, vaia, almenu na vota, fora dû travagghiu, lassatimi fari u cavaleri, no? Non avemu tempu pi sti gintilizzi. Vui n'ati a pinsari sempri a la casa, ati a pinsari macari a vui stissa. E cu v'u dici ca non ci pensu a mia stissa? Ah, vi vidu sempri accussì fridda, urtanti. È u me caratteri, chi ci pozzu fari? V'u ricurdati antura? Antura? Chi fu? Antura, mentri travagghiavu attagghiu a mia, iu vi vardava. U sapiti ca siti bedda? Mi pareva di vidiri la Madonna supra l'artaru. Vi lu ripetu, cumpari Turiddu, picchì non ci diciti a la gna Lola sti belli paroli? La gna Lola è una signorona. La gna Lola ha sposato un re di curuna. Iu nveci non m'u meritu un re di curuna. Vui ni valiti 100 Loli. E canusciu a unu ca non taliassi né la gna Lola e mancu a lu so santu quannu ci siti vui, pirchì la gna Lola non è digna di purtarivi li scarpi, non è digna. Quannu a urpa a la racina non ci potti arrivari, dissi. Comu si bedda, racinedda mia! Cumpari Turiddu, calati sti manu! Ma chi vi scantati ca vi manciu? Non mi scantu né di vui né di vostru Diu! Oh, vostra matri era di la Guddia, aviti u sangu rivugghiusu, iu vi manciassi cu l'occhi. E allura manciatimi cu l'occhi, accussì muddichi non ni facemu. Itivinni, va. Cummari Santuzza. Cumpari Turiddu. Vui trimati. Lassatimi stari, cumpari Turiddu. Non vogghiu soffriri comu ata suffrutu vui e comu forsi ancora ora suffriti. Santa, iu pi vui mpazzisciu. Haiu persu lu sonnu e l'appetitu. Picchì mi diciti sti cosi si poi non sunu veri? Putissi essiri u figghiu di re Vittoriu Emanuele pi maritarimi subitu. Taliatimi nta l'occhi si dicu a verità. Si vi taliu nall'occhi, non pozzu fari a menu ca cridirivi, cumpari Turiddu. Ma ora itivinni, itivinni. Santuzza, fammi trasiri. No, Turiddu. Ah, va, Santuzza. No, Turiddu. Fammi trasiri, Santuzza. No. Ah, vaia. No. Santuzza. No. No. Cumpari Turiddu, giuratimmillu prima. Ti lo giuro, supra lu Cristu ca avemu intra la nostra chiesa. Santa! Cummari Santa! Diciti, gna Lola. Cummari Santa, chi ci viniti in chiesa? No, va ringraziu, propriu oggi haiu tantu chi fari. Salutamu, gna Lola! Salutu a vui, zu Brasi! Cummari Santa! Cummari Santa! Diciti. Ata vistu a mo mugghieri? Mi dissi ca vineva nni vui pi aiutarvi a mpastari u pani. Eh sì, ha statu ccà cu mia, ora si nni iu nna za Filumena. Turiddu è ccà? No, è a vigna ranni, ma avissi a turnari prestu. Eh? Almenu accussì mi passi d'aviri caputu. Stu carusu è propriu canciatu di quannu havi ca travagghia cu vostru patri, eh? Eh sì, iddu è accussì, ecco. Mo patri u pigghiau a cori. E macari vui, cridu. Turiddu si fa vuliri beni, non accuddì, cummari Santa? Zu Brasi, a vui non vi pozzu ammucciari nenti. Haiu vulutu sempri beni a la gna Nunzia, comu si fussi na matri. E ora macari a Turiddu. Chi fazzu mali, zu Brasi? No, figghia, quali mali? Su cori ti parra, è giustu ca u scuti. Ma sempri ragiunannu câ testa, eh? Teni a cura! Già, câ testa. Pirmittiti, zu Brasi. Faciti, faciti. Zu Brasi, mu chiamati a me figghiu Turiddu? Cummari Santa mi diceva ca è ntâ vigna. Ci vuleva diri pi ncaricu veramenti. Ma pi vui u tempu trova, non vi ncaricati. Non mi pozzu lamintari, pâ verità. Stu carusu criscìu troppu prestu. E chi vuliti, cu comu era pigghiatu lu travagghiu? Già, mi dici sempri ca s'ha fari na posizioni. Non dubitati, ca u capisci iddu stissu ca non su sulu i soddi ca cuntunu ntâ vita. S'attrova na bedda carusa. S'attrova. Zu Brasi, iu pensu ca già attruvau. U sapiti, na matri certi cosi capisci. E Santuzza è na carusa ca vali. Eh già, e ci putissi fari scurdari u passatu. Ah, speriamu. U proverbiu dici chiovu scaccia chiovu. Ah, ma ccà si. Oh, Turiddu, arruvau, arruvau. Matruzza, matruzza. Senti, ti vuleva diri pi ncaricu, ma. Sì, matruzza, m'ha fattu na testa tanta. Macari sta vota portu u megghiu vinu ca c'è. Ah, speriamu. Ah, zu Brasi, comu haiu a fari sta vecchia ca non mi lassa in paci un mumentu? Ah, lassimi, va. E chi voi, chî vicchiareddi ci voli pazienza. Scherzu, zu Brasi, è ca haiu u cori ntô zuccaru. U vidi, Turiddu, iu quannu ti vidu accuddì sugnu cuntentu. Grazie, zu Brasi. Vui siti l'unicu, dopu a me matri, ca mi liggiti ntâ testa. Eh, figghiu, non è meritu miu, u sai? Iu mi pari ca haiu statu troppu tempu nta stu munnu e a strata ca l'autri ancora avissiru a fari, mi pari d'avilla già fatta iu. Ora ti lassu, Turiddu. Salutamu, zu Brasi. Santuzza, Santuzza! Ah, siti già di ritornu? Mi misi l'ali a li pedi pi stari lu menu possibili luntanu di tia. Iu vi haiu sempri davanti all'occhi. Stanotti non chiudiri la porta, eh? U sapiti ca v'aspettu sempri e u mo cori scappa dû pettu sulu a sentiri la vostra vuci. Ma tiniti a cura, pi carità. Pirchì? Chi fu? Pirchì assira mi parsi di vidiri la gna Lola affacciata â finestra. Ca spiava ammucciata arreri la rasta dû basilicò? Vi lu giuru! E di chi vi scantati? Mi stannu taliannu, itivinni ora. Haia caputu, cumpari Turiddu, ci u dicu a me patri. Ringraziu, cumpari Santa, salutamu. Vi salutamu. Salutamu. E accussì, cumpari Turiddu, i vecchi amici non si salutanu cchiù? Beatu cu vi pò salutari, gna Lola. S'aviti ntinzioni di salutarimi, lu sapiti dunni staiu di casa, s'aviti bona memoria. Oppuri già vi l'ata scurdatu? Scurdatu? E comu putiti diri chistu? Iu, ca m'haiu manciatu lu figutu pi causa vostra, scurdatu! Lassatimi iri ora. Aspettate, gna Lola, chi vai a fari? Gna Lola, vui lu sapiti, iu pi vui... Cumpari Turiddu, non è bonu ca facemu certi discursi ccà a menza strata. Vi salutu. Bonanotti. Bonanotti. È u me distinu. Cumpari Turiddu, dicitimi c'aviti. Nenti, chi hai? Chi vidi? Avi un pocu di tempu ca pariti cangiatu. È impressioni toi. Non mi vuliti cchiù beni? Ma chi dici? Finiscila. V'haiu fattu fossi tortu? Ma chi dici? Levati da testa sti pinseri. U viditi? Non putemu cchiù mancu parrari. Si tu ca mi fai sempri i stissi dumanni, non m'assillari! U sapiti ca sugnu gilusa. Nn'hai motivu. Speriamu. Prima certa genti mancu a taliauvu. Ora ad ogni occasioni ci parrati. Lassa stari dda certa genti, comu dici tu, pirchì lu salutu lu lassau Diu e lu parrari ccu quaccarunu non voli diri chiddu ca pensi tu. U sapiti u me statu, e fossi pi chistu ca staiu sempri in ansia. Non vi possu perdiri ora, cumpari Turiddu. Non ti scantari, ora dopu Pasqua parru ccu to patri e to frati e abbissamu tutti cosi. Va ringraziu, cumpari Turiddu, e scusatimi, non vi vuleva urtari. Senti, a propositu, stasira non m'aspettari, eh? Ca haiu a fari un serviziu pi me matri. Va beni. Quantu mancati? Partu stasira, dumani ca è Pasqua sugnu di ritornu. Va beni, e pirdunatimi ancora, cumpari Turiddu. Salutamu. Vi salutu. Matri! Oh matri! Chi c'è ancora? Matri, iu partu, iu vaiu pô vinu. Fai beni, picchì chiddu ca ristau forsi mancu n'abbasta pê festi. Va beni, matruzza. Gna Nunzia, n'amu fattu tuttu u giru. Ah, i jammi non m'arreggiunu cchiù, sugnu stanca morta, è megghiu ca m'assettu. Facistiru bonu, iu oggi non m'ammisi, agghiunnai china di duluri, però pê funzioni ci vaiu. Ora pirmittitimi, eh. Ma, cummari, ma sintistiru a cummari Anna? E comu no? Chidda dissi: u visti cu l'occhi mei cumpari Turiddu davanti a porta dâ gna Lola. Ma cu ci cunta a chiddi sti cosi ca stanu all'autra parti dû paisi? Ma iu dicu, a genti si nni va a missa pi cunfissarisi e poi sparunu a Diu e a tuttu u prossimu. Ah, ma iu ci u dissi nnâ facci, stu curtigghiari non merita assoluzioni. È veru, ma idda cu dda risata maligna, povira cummari Santuzza. Ma dicu iu, cu l'ha vista a chidda, cu l'ha pututu vidiri? Cummari Camilla, pi dirici a virità, non l'ha vulutu vidiri, cu è ca non l'ha vistu? Oh, menu mali ca ci sta picca nô paisi, cumpari Affiu! Matri, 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 si sti cosi ci arruvassinu a ricchi di poviru cristianu! Signuri, menu mali, Signuri, ma, ma. Ci pò grapiri l'occhi, speriamu ca ci pò grapiri l'occhi a ddu carusu! E macari a idda! A tutti e dui! E a cummari Santa, vidistiru? E comu si nâ facci si ci immaginassi qualcosa, povira cummari Santa! Oh! E chi non v'abbastau u patri francescanu? Ora vi cunfissati fra vuautri! È inutili schizzari cu sti cosi! Chiuttostu itici macari vui a missa, specialmenti nna sti jorna di Santa Pasqua! Itici macari vui a missa! E ci vaiu, ci vaiu, ci vaiu! E cumpari Affiu, vostru maritu ancora n'ha tunnatu? No, ma mi dissi ca avissa tunnatu ppê festi di Pasqua. Cu sapi chi vi potta di bellu macari sta vota. Chistu no sacciu, ma non m'importa. L'importanti è ca passati i festi nzemi. Giustu, giustu, chistu è chiddu ca cunta. Allura, dumani, quannu vinemu a cunfissari, ni passamu ni vui. Va beni. Vi salutamu. Salutamu. Salutamu cummari Razia, salutamu cummari Maruzza. Salutamu macari a vui, cumpari Turiddu. Gna Lola, aspittati un mumentu ca v'haiu a parrari. Cumpari Turiddu, v'haia dittu ca non è bonu ca ni facemu vidiri parrari ccà a menza strata. Na parola sula. Gna Lola, iu stasira partu e staiu fora tutta la notti. E forsi macari dumani a matinu. L'ha caputu chiddu ca vogghiu diri? Sì, u capii. Chi fa, non si cuntenta? No sacciu. Stanotti mi nsunnai a racina niura e dumani m'haia a ghiri a cunfissari. Ah, lassa stari, lassa stari. No, non pozzu lassari stari. Ora veni Pasqua e me maritu voli sapiri pi quali mutivu iu non mi ia a cunfissari. E poi macari i vicini putissiru pinsari mali. Ma chi nni importa dei vicini a nuatri? Certu, certu, vui faciti facili i cosi. Ma chi ti pari ca non sacciu chiddu ca stamu facennu? Non ci pozzu fari nenti. E mancu tu sai a cridiri a chiddu ca mi dici. E aviti lu curaggiu di dubitari di mia, ca iu pi vui staiu jittannu la me vita ô ventu? Ma chistu non m'importa, cumpari Turiddu. L'importanti è ca vui mi vuliati beni. Dû me beni n'hai la prova. Arrassativi ca la genti ni talìa. Salutamu, cumpari Turiddu. Salutamu, gna Lola. Matri, vui iti in chiesa? Sì, ci vo' veniri macari tu cu mia? No, matri, iu vaiu pô vinu. Turiddu. Turiddu. Chi c'è, matri? Teni accura, figghiu miu. Non vi scantati. N'ata a stari 'n pinseri pi mia. chi fai la vucca a risu, biatu cui ti dà lu primu vasu. Ntra la porta tua lu sangu sparsu, e nun m'importa si ci muoru accisu, e si lu muoru e vaiu in paradisu, si nun ci trovu a tia, mancu ci trasu. E si lu muoru e vaiu in paradisu, si nun ci trovu a tia, mancu ci trasu. E chi spisa, zza Filumena? Oggi è Pasqua, cu la grazia di Dio! Cummari Santa, chi è? Vi iti a cunfissari? Ah, sì, idda tu, e vai fattu tu, a lingua longa! Voli fari sempri siddiari stu diavulu di mugghieri, oh! Tu sempri ca tommi. Peppi! Peppi, arruspigghiti ca agghiurnau! Ci agghiurnau? Amuninni dda banna ca m'abbassari l'animali, chi è, tu scurdasti? No, amunì. E forza, astuta u lampiuni e nni nni jemu. Ma che fari? Io t'aspettu avanti, va beni? Va beni. Accumincia a preparari qualcosa. Gna Nunzia! O gna Nunzia! Ah, tu? E chi voi? Non vi scantati, mi ni vaiu subitu. Ma dicitimi unni è Turiddu. E fina intra mu veni a circari a me figghiu Turiddu? Non c'è! Maria Santissima, comu haiu a fari ora? T'haiu dittu tanti voti ca nei vostri pastizzi non ci vogghiu trasiri, perciò non m'addumannari nenti, ca nenti sacciu. Gna Nunzia, non viditi comu sugnu arridutta? Facitimmilla sta grazia, u Signuri non su scorda. Dicitimillu, unni è Turiddu? Ah, Turiddu, Turiddu, Turiddu! Non c'è! Iu a Francofonti pô vinu. Eh, partiu stasira! Non po' essiri, assira era ancora nto paisi, l'hannu vista 2 uri di notti! Ma chi dici, figghia? Su Turiddu era ô paisi, a st'ura avissa vinutu, e inveci a casa non s'ha vistu. E poi, su era ô paisi, chi passava a nuttata fora? Vadda chi fai, trasi intra, ca è megghiu. No, gna Nunzia, in casa vostra non ci pozzu trasiri. Trasi, ti prego. Non pozzu trasiri, gna Nunzia. Oh, gna Filumena, oggi ca è la Santa Pasqua e fanu paci soggira e nora, nn'avimu abbrazzari e basari macari nuautri, dicu giustu, oggi è la festa di la paci! Ah, scomunicatu, scanzatini, ma vadda stu vecchiu! Oh, e chi ti pari ca vi mangiu? Oh, santu Diu! né a 3 a 'n soddu mi li pigghiu, no viri quantu nn'haiu? E allura sapiti chi vi dicu? Ca pi stu prezzu mi li tegnu iu e ci fazzu la Santa Pasqua cu la me famigghia. Gna Nunzia, ma non vinistivu a cunfissari a stamatina? E va beni, vistu ca oggi è Pasqua ti li pavu a 'n soddu all'unu. Damminni 12. Ma unu mi l'ha rialari, va beni? Mettili ddà assemi all'autri. E teni a cura senza ca mi rumpi. 2, 4, 6, 8, 10, 12 e 1, 13. Te, teni ccà i soddi. Ti sta puttannu un saccu di palanchi oggi. E vui un panaru d'ova. Pippuzza, teni ccà. Mintemuni d'accordu nuautri. A quantu ti pava a gna Nunzia l'ova? Un soddu. Senza cuscenza, eh? Vadda c'ha fari. Iu ti pavu a 3 du soddi. Camina cu mia. Ma luvatevi ddocu, 3 du soddi, ma ti la dicu chi beddu! Ova! Ova! Veni ccà, figghia. E chi sai di me figghiu Turiddu? Nenti sacciu. Ma unni ha statu ca stanotti non s'ha vistu? Gna Nunzia, chi chiovu ranni c'haiu intra stu me cori! Ma allura u sai unni ha statu? Gna Nunzia, bona Pasqua, cumpari Santa. Chi è, n'aviti ancora di chiddu bonu? E veramenti me figghiu mi l'ava a puttari di Francofonti. Vostru figghiu Turiddu? Ma è ccà ancora ntô paisi? Lu visti stamatina all'alba iu, di li me parti. Non porta ancora u birrittu russu dî bersaglieri? Intantu vossia vidi si nn'arristau. E si capisci! Oramai siti di casa. E brava cummari Santuzza! Bona Pasqua, cumpari Affiu! Bona Pasqua, donna Camilla! E chi vinistiru a fari a Pasqua ccà gna Lola, vostra mugghieri? E si capisci! Almenu pi la festa principali! È giustu, dici cumpari Affio, Cannaluari fallu cu cu voi e Pasqua e Natali fallu cchê toi. E vostra mugghieri ca vi vidi spuntari sulu pi Pasqua e pi Natali, nenti vi dici? Iu non lu sacciu chi dici. E poi, donna Camilla, è lu me misteri fari lu carritteri e jiri jennu di ccà e di ddà. Cumpari Affiu, tiniti. Sei soddi. Non è giustu chiddu ca diciti, cumpari Affiu, picchì aviti na mugghieri picciotta e bedda. Me mugghieri u sapi ca lu birrittu lu portu a modu miu e ca ccà dintra ci portu lu giudiziu pi idda e macari pi l'autri. Li me nteressi mi li sacciu vaddari iu, senza aviri bisognu di nuddu. E ntô paisi, grazi a Diu, u sanu tutti cu sugnu. Cumpari Affiu, ci âti a diri a vostra mugghieri ca sta sunannu a missa, o ti vinni a missa, scumunicatu! Vai a sistimari l'animali e poi ci u dicu ca macari iu sugnu cristianu. Cumpari Affiu, sei soddi. Un mumentu, gna Nunzia, mi l'ava scurdatu. E sei. Cumpari Affiu, unni u vidistiru a me figghiu Turiddu? Non ci diciti nenti, pi carità. Lu visti stamatina all'alba di li me parti. Iddu curreva e non s'accorsi di mia. Si l'incontru, vuliti ca vi lu mannu? No, grazie, non c'è bisogno. Bona Pasqua, cummari Santa. Picchì mi facisti signu ca di starimi muta? Oh, gna Nunzia! A gna Lola, a mugghieri di cumpari Affiu. E comu fazzu ora si Turiddu m'abbannuna? Chi mi veni a diri ni sta santa jurnata ca è oggi? No, non può essiri. Ti sbagghi. E magari cumpari Affiu si sbagghia. No. Ma ci ni su tanti ca pottunu berrettu russu di bissaglieri no paisi. Non sbagghiò cumpari Affiu. Era iddu, Turiddu. E comu sai? U sacciu. Turiddu, prima di iri a surdatu, si parrava cu la gna Lola. Sì, ma poi quannu turnau, a truvau maritata cu cumpari Affiu Licoddianu e si misi lu cori in paci. Ma idda no, idda non si lu misi lu cori in paci. E comu sai macari chistu? U sacciu, ca s'affacciava ogni tannicchia e quannu Turiddu passava davanti a la me porta, mi lu rubbava cu l'occhi dda scomunicata e faceva di tuttu pi circari di parrari cu iddu. Cumpari Turiddu, chi ci faciti nta li me parti? Lassatimi stari ora, ca sugnu sulu di me maritu. Non lu sapiti ca non ci fu la vuluntà di Diu? La vuluntà di Diu era pi tintarlu. Iddu mi vineva a cantari a sirinata sutta a me finestra, sulu pi farici dispettu a idda, ca si era maritata cu n'autru. Oh, gna Nunzia! Tantu è veru ca macari u pruverbiu lu dici. mai. Iu, comu sinteva cantari ddu cristianu, pari ca u cori mi scuppiassi dô pettu. Era pazza, sì, era pazza. Dopu a sirinata, Turiddu vineva a la me porta. Apri, Santuzza, apri, si è veru ca mi vo' beni, rapi! E iu, comu ci puteva diri di no? E allura ci dissi: Sintiti, cumpari Turiddu, giuratimmillu prima! E iddu, iddu giurò. Dopo, quannu seppi dda mala fimmina, si nni gilusia a morti e si misi in testa di canciarimmillu e m'arrubbò a Turiddu accussì, accussì, mu canciau! E ora, ora ca sugnu nta stu statu, ca appena lu sannu li me frati mi scannunu cu li so stissi manu. Ma chistu a mia non mi mpurtassi. Si Turiddu non vulissi beni a dd'autra, iu murissi cuntenta. Propriu assira mi vinni a diri: Addiu Santuzza, vaiu pi 'n-serviziu. Cu dda facci tantu bona, oh Signuri! Aveva facci d'angilu e u tradimentu di Giuda nto cori! Dopu tannicchia, na vicina ca vineva pô filatu mi dissi d'aviri vistu a Turiddu nesciri dâ casa di l'Anghialola. Oh, figghia mia, chi mi veni a diri ni sta santa jurnata ca è oggi? Chi jurnata ca agghiunnò pi mia, gna Nunzia! Senti, figghia, è megghiu ca ti jetti ê peri dô Crucifissu. No, gna Nunzia, in chiesa non ci pozzu iri. Ma iu i funzioni mi vogghiu vidiri. Itivinni, itici vui, ci padu iu a putia. Non vi scantati ca non sugnu latra. Ma chi vo' fari? No sacciu, l'aspettu ccà comu na povira dimannera. Davanti a la me porta. Non dubitati, intra mancu ci trasu. Gna Nunzia, non m'abbannunati macari vui. Si vuliti fari comu o Signuri misericurdiusu ca iti a priari in chiesa, facitimmilla sta grazia. Lassatimi parrari pi l'ultima vota cu Turiddu. Oh, Signuruzzu, pinsatici vui. Aspittati, gna Nunzia, nuatri ca avemu a putia aperta, arruvamu sempri all'ultimu. E vui, cummari Santa, non ci iti a sentiri li funzioni di la Santa Pasqua? Vuliti ca lu ricitamu assemi lu Santu Rusariu? Lassatimi stari. Uh, santu diavuluni, comu si non si sapissi! V'haiu dittu lassatimi stari. Zu Brasi, zu Brasi! Chi ci arruvamu pi funzioni? Ma si curriti ci arruvati! Forza, amuninni, forza! Iu sugnu comu u campanaru, chiamu a tutta a genti in chiesa, mentri iddu si ni sta fora. Vui non ci jiti in chiesa? Ah, caputu! U meru! Aspittava u meru! Santuzza, tu ccà chi fai? V'aspittava. Unn'è me matri? In chiesa. E allura vacci puru tu ca ccà ci abbadu iu. Non ci vaiu in chiesa. U jornu di Pasqua. Vui u sapiti ca non ci pozzu iri in chiesa. E allura chi vo' fari? Vaiu a parrari. Ccà, mmenzu a chiazza? Non m'importa. E a genti ca nni pò vidiri? Non m'importa, v'haiu dittu. Chi hai? Dicitimi, di unni viniti? Bellu, oh! T'haiu a diri macari di unni vegnu? Unni siti statu stanotti? Chi voli diri unni sugnu statu stanotti? E picchì vi siddiati si vu dumannu? Non mi lu putiti diri? Sugnu statu, sugnu statu, sugnu statu a Francufonti, sugnu statu! Non è vero! Assira eruvu ancora nto paisi, v'hannu vistu a 2 uri di notti! E allura sugnu statu unni mi pari e piaci! Cumpari Turiddu, ma picchì mi trattati na stu modu? No viditi comu sugnu arridutta? No viditi ca pigghiu morti e passioni pi vui? Colpa to, ca ti mittisti in testa non sacciu chi cosa e mi vai svirgugnannu cu chistu e cu chistu, e spiari sempri di li fatti mei, comu si fussi un picciriddu. N'haia statu iu a spiallu. L'hannu dittu ora ora ccà, ca v'hannu vistu nesciri da casa di la gna Lola. E cu è ca lu dissi? Cumpari Affiu stissu, so maritu. Iddu? Ah! Brava! Chistu è l'amuri ca mi porti? Ca ci vai a mettiri stu pulici nta ricchia a cumpari Affiu a rischiu di farimi ammazzari? Cumpari Turiddu, comu putiti diri sti cosi? E sòsiti, va, finimula cu sti scenati! Annò mi ni vaiu! Ora vi ni iti? Ora ca mi lassati comu a Maria Addulurata! Chi voi ca fazzu? Se tu non cridi alle mie parole, invece cridi a chiddu ca dicunu li genti. Non è veru nenti! Cumpari Alfiu sbagghiau macari iddu. Iu jeva pi li fatti mei. Senti, ti mittisti in testa sta storia di la gna Lola giustu oggi ca so maritu è o paisi. Ma lo vidi quantu si storta? So maritu arrivò stamatina nto paisi. Ah, pure chistu sai. Mi fai la spia in tuttu e pi tuttu. Non sugnu cchiù patruni di mia stissu. Vui siti patruni di mia. Siti patruni di scannarimi chî vostri stissi manu comu un agneddu. E iu v'alliccassi i manu comu un canu o so patruni. E allura? Ma la gna Lola no! Chidda mi voli fari dannari l'anima! Lassa stari a la gna Lola ca è pi casa so. E idda picchì non lassa stari a mia? Picchì mi voli rubbari a vui, ca iu non haiu autru o munnu! Vada ca ti sbagghi! No, non mi sbagghiu! Non ci curreuvu appressu prima di iri a surdatu? Acqua passata! Oramai la gna Lola è maritata e è pi casa so. Già, maritata! E chi importa? Non la vuliti beni sempri u stissu cu tuttu ca è maritata? E idda non v'ha rubbatu a vui pi gilusia? E iu non mi sentu un focu ccà intra pinsannu a vui ca mi traditi? Muta, muta! Già! Non mi pozzu stari muta! Ca haiu la raggia canina nta cori, haiu! E ora comu fazzu si vui m'abbannunati? Comu fazzu? Iu non t'abbannunu. Se tu non mi metti cchiù a spadda o muru. Chi t'haiu dittu 100 voti ca finora, grazie a Diu, catina o coddu non n'haiu. Chi sentiti diri? Sentu diri ca si na pazza cu sta gelusia senza motivu. E chi cuppa nn'haiu si sugnu pazza? Già, la gna Lola è megghiu di mia. Havi manu carichi d'oru la gna Lola. E so maritu non ci fa mancari nenti a la gna Lola. E la manteni comu la Madonna supra l'altari, dda scumunicata! Lassala stari! U viditi comu a difinniti? Iu non difennu a nuddu! A mia non mi importa se so maritu la manteni comu la Madonna supra l'altari. Lu ca mi importa è di essiri patruni di mia stissu. E supra chistu non transiggiu! Chistu no, no e no! Oh, cumpari Turiddu, l'aviti vistu iri in chiesa a me maritu? No, gna Lola, arrivai propriu nna stu mumentu. Mi dissi, vaiu ndo maniscalcu picchì ci manca u ferru baiu e subitu ti raggiungu in chiesa. Oh, e voi chi faciti? Vi sintiti li funzioni di ccà fora, facennu cunversazioni? Cummari Santa, mi stava dicennu. Già, Ci stava dicennu ca oggi è festa ranni e u Signuri di dda supra vidi ogni cosa. E vui, cummari Santa, chi non ci jiti in chiesa? In chiesa ci ha ghiri cu havi a cuscenza netta. Gna Lola. Iu ringraziu Diu e vasu 'n terra. E allura quannu è accussì ringraziatilu, pirchì taluni voti si soli diri ca cu 'n terra ci posa i pedi non è dignu di pusarici la facci. Amuninni, gna Lola, ca ccà non avemu nenti chi fari. Non vi 'ncumudati pi mia, cumpari Turiddu, ca la strata la cunusciu cu li me pedi. E poi non vogghiu guastari li fatti vostri. Ma si vi dicu ca non avemu nenti chi fari! No, avemu a parrari ancora! Bon prò vi faccia, cumpari Turiddu! Vui arristati ccà pi li fatti vostri, ca iu mi ni vaiu pi li mei. U vidisti chi facisti? Sì, u viu! Apposta! Sì, apposta! Ammazzimi! Apposta! Ammazzimi, chi ti interessa? No! Mancu ammazzari ti vogghiu! E chi fai, mi lassi? Sì, chistu ti meriti! Turiddu, non mi lassari! Fallu pâ santa campana ca sona! Non vogghiu essiri pigghiatu pi fissa, caputu? Tu mi poi caminari chê pedi supra a facci, ma idda no! E finimula, se no mi ni vaiu! Unni vai, Turiddu? Mi ni vaiu, mi ni vaiu, mi ni vaiu in chiesa, mi ni vaiu! No, Turiddu, non ci jiri in chiesa! Tu ci voi fari vidiri a la gna Lola ca non ti importa nenti di mia! Non mi fari st'affruntu davanti a dda fimmina! Tu, invece, l'affruntu mi lu voi fari facennumi passari davanti a tuttu lu paisi pi chiddu ca non cunta nenti! Ma chi ti importa chiddu ca dici a genti? Non vidi ca sugnu disperata? Sì pazza, sì pazza! Sì, sugnu pazza! Ma non mi lassari cu sta... E lassami! Turiddu, no! Lassami! Turiddu, no! Lassami! Turiddu, no! E lassami! Vada! Dei to minazzi non mi ni curu! Cummari Lola, chi sciauru ca fa lu vostru basilicò! Oh, cumpari Turiddu, arrassati, ca la genti mi talìa. E chi mi importa di la genti? Iu sempri a vui pensu, sempri a vui, sempri a vui pensu, sempri a vui pensu, sempri a vui pensu, sempri a vui pensu. Santuzza, Santuzza, apri, iu sugnu Turiddu. Turiddu? E chi voi? Si è veru ca mi vo' beni, apri. No. Apri. No. Apri. No. Santuzza! Turiddu! Cummari Santa, vui non ci jiti in chiesa? In chiesa ci ha ghiri cu havi a cuscenza netta. Lassa stari a la gna Lola ca è pâ so casa. U viditi comu la difinnì? Lassa stari a la gna Lola ca è pâ so casa. U viditi comu la difinnì? Lassa stari a la gna Lola ca è pâ so casa. U viditi comu la difinnì? Si pazza! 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 Si pazza! Comu la difinnì? Si pazza! Comu la difinnì? Cummari Santa, chi puntu è a missa? U Signuri vi manna, cumpari Alfiu. Tardu arrivastiru, ma la gna Lola ci ju pi vui cu Turiddu Macca. Chi sintiti diri? Sentu diri ca vostra mugghieri va in giru comu la Madonna supra l'altari, e chistu vi fa onuri, cumpari Alfiu. E a vui chi vi nteressa? Mi nteressa pi vui, ca mentri vui girati u munnu all'acqua e ô ventu p'amuri dô guadagnu, la gna Lola, vostra mugghieri, v'adorna la casa in malu modu. Chi dicistu, cummari Santa? Sentu diri ca mentri vui girati u munnu p'accattari ciriali a vostra mugghieri, la gna Lola v'adorna la casa in malu modu. Pi lu nomu di Diu, cummari Santa, si siti pazza o mbriaca lu jornu di Pasqua, cu un pugnu lu vinu ca v'aviti vivutu, vu fazzu nesciri di naschi, vu fazzu nesciri. Nun sugnu né pazza né mbriaca, parru di sennu, cumpari Alfiu. Sintiti, si è la virità chidda ca mi stati dicennu, vi ringraziu e vi vasu sta manu comu si fussi turnata me matri dû campusantu. Ma si mintiti, pi l'animuzza di li me motti, nan vi lassu l'occhi pi chianciri né a vui e mancu a tuttu u vostru nfami parintatu! Chianciri non pozzu, cumpari Alfiu. St'occhi mei non hannu chianciutu mancu quannu hannu vistu a Turiddu Macca, l'omu ca m'ha livatu l'unuri, nesciri da casa di la gna Lola, vostra mugghieri! E va beni. Quannu è accussì, vi ringraziu, cummari Santa. No, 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 non mi ringraziati, ca sugnu una scillirata. No, no, no! Scillirata non siti vui. Scillirati sunnu chiddi ca ni mettinu stu chiovu ntô cori a mia e a vui, ca si ci spaccassimu lu cori cu un cuteddu o cu un tagghiu, picca saria. E ora, si ncuntrati la gna Lola, dicitici ca sugnu jutu a pigghiari lu rialu pi so cumpari Turiddu Macca! Oh, cummari Santa, chi jiti in chiesa quannu i funzioni sunnu finuti? Lassatimi stari, zu Brasi, ca sugnu un piccatu murtali. Oh, i piccati cu l'havi si li chianci. Gna Nunzia! Gna Nunzia! Oh, auguri, auguri, auguri! Auguri, bona Pasqua! Bona Pasqua! Auguri. mangiari. E vui allora vi iti senza dirimi nenti? Vaiu a casa pirchì sugnu in pinseri pi me maritu. Nda chiesa non s'ha vistu. Ma non vi scantati, ca ora iddu capita ccà. Ora n'amu a biviri un bicchieri di vinu e fari tutti la buona Pasqua! Allegria, allegria! Ah, sta allegria mi ci truvati sempri! Grazie, cumpari Turiddu, ma siti non n'haiu. Ah, non mi faciti st'affruntu. Allura voli diri ca siti in collera cu mia? E pi quali mutivu avissi a essiri in collera cu vui? Eccu, chiddu ca dicu iu, pi quali mutivu ata essiri in collera cu mia ca non v'haiu fattu nenti? E poi si sapi, u jornu di Pasqua è comu u bucatu, s'avemu torti l'unu cu l'autru, i panni s'hannu a lavari. Ora mannamu a chiamari a cumpari Alfiu e macari iddu si bivi un bicchieri di vinu cu nuatri, eh? Matri! Oh matri! Chi c'è ancora? Ma viditi chiddu bonu? Sì, di chiddu ca puttasti tu di Francofonte. Ah, matri! E ma mi tiniti u mussu, e poi ne parramu cchiù tardi, l'amici aspettanu. Gna Nunzia, da sta vinnita nenti ci vuscati. Ah, u iucchi, me denari! Ma cu nn'havi cchiù ni spenni. Sapi quantu n'ata fattu di sti gentilizzi cu ddi fimmini di dda supra? Si vidi ca aviti pratica. Quali fimmini e fimmini mi iti cuntannu? Iu a testa l'aveva sempri ccà, o me paisi. Chistu cuntaticcillu ê motti! La verità è, cummari Camilla, i bersaglieri, ata capiri ca i fimmini di dda supra su comu lu meli, di piumi svolazzanti, bel muretto di qua, bel muretto di là. Iu inveci non era, comu dici u pruverbiu, luntanu di l'occhi, luntanu do cori. Omini, omini, e cu vi cridi? Diciti chiuttostu fimmini, ca prima vi fannu 100 giuramenti e poi, quannu un poviru diavulu è partutu, lassa la so testa e lu so cori ô so paisi, non mancia cchiù, non dormi cchiù, pinsannu sempri a na cosa. Tuttu a un trattu ci arriva comu na scupittata. U sai? La tali s'è maritata. È comu si ti pigghiassi n'accidenti, zu Brasi. A tia! E vui, zu Brasi, ci criditi ca pensunu sempri a na cosa? Ca si mettunu lu cori in paci cu la prima ca ci capita. Iu putissi diri na stu casu, inveci. Chiddu ca ristau, cuppa to. Oh! E poi chi fa, non mi vidi? Non ne vogghiu. Me matri è in collera cu mia. E picchì, picchì? Ah, picchì, picchì u sacciu iu. Ah, ora ca nu dicisti. Ah, sti vecchi benedetti ca non si vonnu arriurdari di chiddu ca hannu fattu nta la gioventù. Avanti, bivemu. Ah, prima si su debuli, zu Brasi. È cchiù debuli di mia ca c'haiu 70 anni. Ah, Filumena. No, no, bedda matri, mi cunfissai ora ora e poi bestemmiu. Bestemmiu, jornu di Pasqua. Non si sapi esprimiri, è astemia. Non accetta, non merita, si dici, pigghiatavillu, chiddu ca non vuliti mu vivu iu. Bivemu, zu Brasi. Oh, e chistu picchì non u vuleva, eh? Bivemu, gna Lola. Grazie. E ora, amici tutti, bona Pasqua! Pasqua! Salutemu la cumpagnia! Oh, salutamu, cumpari Alfiu. Capitati giustu appuntu. Veniti ccà. Biviti un bicchieri di vinu cu nuatri. No, grazie. Non ne vogghiu. U vostru vinu mi fa velenu. A piaciri vostru. A mia chiamati? Staiu vinennu! Ata dari cumanni, cumpari Alfiu? Cumpari Alfiu, chi sintiti diri? Levati ccà. Si viniti ccà fora, ne parramu cu cchiù libertà di st'affari. Aspettatimi a l'ultima casa dô stratuni. Quannu vaiu intra, pigghiu l'occorrenti e subitu sugnu cu vui. Bonu! Fotti facistu, cumpari Turiddu. Si vidi ca aviti bona ntinzioni. Chissa si chiama parola di giovani d'onuri. Unni iti, cumpari Alfiu? Nenti, ccà vicinu. Chi t'importa? Fussi megghiu pi tia si non turnassi cchiù. Cumpari! Chi c'è ancora? Na parola. Sacciu ca lu tortu è miu. E mi facissi scannari di vui comu un ciareddu senza diri na parola. Ma siccomu haiu debbitu di cuscenza cu cummari Santa, picchì fui iu ca la fici cascari nta lu pricipiziu, pi quantu è veru Diu, vi scannu comu un cani! Vui faciti l'interessi vostri e iu fazzu li mei. A vui aspettu! Cumpari Turiddu! Cumpari Turiddu! Macari vui m'abbannunati? Gna Lola, tra nuatri tuttu è finutu. Ma vidistivu ca cu vostru maritu ni vasamu pâ vita e a morti? Matri! Matri! Chi c'è ancora? Matri, haiu a jiri pi 'n sirviziu. Datimi i chiavi di l'ortu, accussì fazzu prestu. E vui, matri, a Santuzza v'arraccumannu, ca non havi a nuddu ô munnu. Ma chi vo diri, figghiu? Nenti, matri. U vinu fu. Na vippi 'n bicchieri supecchiu e mi iu 'n testa. Ora nesciu, matri, pigghiu un pocu d'aria e mi passa. E vui, matri, abbrazzatimi, abbinidicitimi, comu quannu partii pi surdatu. Ca cridevu ca non turnava cchiù. Chi vuleva diri me figghiu? Addiu! Ma chi vuleva diri me figghiu Turiddu? Nenti, gna Nunzia. Vuleva diri ca oggi facemu la mala Pasqua e ca lu vinu ca n'amu vivutu ni farà a tutti vilenu! Anu ammazzatu a cumpari Turiddu! Anu ammazzatu a cumpari Turiddu! Grazie a tutti, grazie. L'associazione CAF, Cultura, Arte e Folklore di Aci Catena, vi ha presentato Cavalleria Rusticana. Volevo chiedervi se già mi avete risposto, volevo chiedervi se vi è piaciuto un applauso. Non vi è piaciuto? Applaudite lo stesso. Volevo invitare sul palco il nostro amico Maurizio Nicastro, il regista Mario Re. Devo ringraziare gli amici perché sono degli attori che non si vedono ma si sentono. Alle luci e alla fonica Giuseppe Casella e Maria Rita Mirabella. Allora, io intanto ringrazio gli amici di Aci Catena, ieri Maria Pia, lei è la presidente dell'associazione. E devo dire, l'applauso se la prende lei, ma chiaramente è rivolto a tutti, a Giovanni, a Turi, insomma a tutti quelli che hanno collaborato alla messa in scena di questo spettacolo che poi ha chiuso in bellezza, come vi dicevo già dalla prima appuntamento che abbiamo avuto, questa nostra serie di appuntamenti. Quindi sosteneteci ancora e vi faremo passare delle belle serate, dei bei pomeriggi, veramente entrando dentro l'anima come abbiamo fatto questa sera con un pieno di emozioni. Tu devi dire che chi viene a teatro campa 100 anni. Infatti già l'hanno detto. Ah, sì? Già l'hanno detto in televisione. Il nostro motto, sai qual è, no? Il nostro motto è: il teatro è vita. E allora, il teatro è vita. Siccome si diceva l'anno scorso, c'era la pubblicità, il teatro allunga la vita. ma l'allunga la vita, se poi si ride e ci si diverte, l'allunga ancora meglio. Quindi voglio dire, frequentiamo il teatro, sosteniamo il teatro, amiamo il teatro, voi da lì e noi da questa parte, quindi ci divertiamo tutti. Grazie e attenzione, adesso c'è il latte fresco, alta qualità, Ragusa Latte. Buona Pasqua, buon Natale, buon Capodanno, buon Ferragosto, arrivederci a tutti. Grazie a tutti, arrivederci. Luigi Di Sala.